Bon, axir dagi giɣ ucca après 10 ans d'absence, ad tettwayim, ilaq ad henni akk umkan-agi. Ass-agi nusa-d ad t-nɛemmer. Bon. Parmi les invités, illa gma-tneɣ Ǧilali. Azul fell-ak. Anga teddiḍ, yeɛni, à 10 ans de ça, Ǧilali, anga teddiḍ? Si lxedma s axxam. Si lxedma s axxam. Acu k-yeǧǧan, yeɛni, ur tettayeḍ ara si Ɣucak u... Wac lweqt? Wallah ar ṣṣeḥ. Ur nqeḍɛa ara. I wass-agi tewwiḍ-aɣ-d ajdid? Ad yiw jdid. Wagi ur ihedder ara aṭas. Wagi ccɣel n tmengla ur ihedder ara aṭas. Wagi d gma-tneɣ Biyad. Wagi d aderbuki aqdim, wagi si kkaten derbuka ara bxalfa. Aɣ-d-in amek ya. Aɣ-d-in. Après, amek a Biyad, bon, amek ya. Ça va, yeɛni? Tessawḍeḍ-d ass-agi? Ad d-teḥyuḍ tajaddit. Inchallah. Wagi d gma-tneɣ, wagi normalement yeɛreq ad ilaq yebɣa ad iruḥ ɣer stade. Tiɛerqin i yeɛreq. Wagi d coach, wagi le bras droit n Rabaḥ Saɛdan. Ani ha. Le bras gauche. Amek a Ḥsen? Voilà. Des bons moments, inchallah. Inchallah, ad tawal Coupe du Monde. Inchallah. Inchallah. Wagi Farid Iwaɛzizen. D wagi i ixedmen, rǧu kan ad ak-ttawin, tḍemɛeḍ ad d-ak 50, neɣ amek i s-iqqar akka? Ha? Ṛṛay amsewwaq. Amek a Farid, yeɛni, déjà, tesɣerseḍ abanju déjà? Oh. Wagi d lfenn. Pumad ajdid, Farid Iwaɛziz. La ujdid. Oh, tuɣalem ur theddrem akk aṭas, yeɛni, teffeɣ fell-awen ay tmenkin. Wagi gma-tneɣ Ḥmed, voilà, xwayes n Biyad, gma-tneɣ Ḥmed. Neǧǧa-t-id ikkat darbuka. Cakken yama tiwet nnaḥ, tura hani uɣas agiṭar. Amek ça va, yeɛni, tewwiḍ-d iman-ik ciṭṭaḥ? Ah ouais. Tu préfères agiṭar neɣ darbuka neɣ ara Sedius? Anwa? Agiṭar neɣ darbuka neɣ Sedius? Yeɛni. Voilà. Wagi d Iwennas. Gma-tneɣ Iwennas. La relève. La relève, non, yemmut Meɛtub, ad s-yeɛfu Rebbi, ǧǧet Iwennas quand même. Amek ma, ça va? Yella ujdid. Ay ujdid. Ha? Tamedyazt. Ḥmed kra. Ḥemdullah. Txedmeḍ asefru, yeɛni? Iḥebbu uzagur. Iḥebbu uzagur. Inchallah ad d-nsi akka. Ma d wadan yerwi fell-aneɣ, semɣar iman-is. Semɣar iman-is, wagi d gma-tneɣ Ɛmiruc. Ila d darbuka ameqqran, ikkat darbuka, mbeɛd ɣa yejbed akk iman-is seg winnat. Yejbed iman-is, mačči parce que suksan-ad, mais uɣal non-stop-agi. Non-stop-agi, sefk-it ikuyan wagi. Sufɣen non-stop, taɣ-d-iniḍ keččini, way keččini ɣ-d-thedreḍ ɣef lmusiqa. Voilà, acu k-yeǧǧan taxreḍ i darbuka? Lmusiqa, acu yeǧǧan taxreḍ darbuka? Acu i d-répondre ɣef lmusiqa, neɣ acu yeǧǧan? Kif kif, lmusiqa, darbuka tečča deg lmusiqa, acu yeǧǧan lmusiqa txuṣṣ darbuka. Voilà. Imi lmusiqa taxreḍ darbuka, tout simplement darbuka, ma tufiḍ amkan di lmusiqa. Xaṭer lmusiqa tura sexdamen-tt bla darbuka. Voilà. C'est pour ça darbuka truḥ, tejbed iman-is. Lmusiqa sexdamen-tt bla darbuka, yeɛni sfehmen-aɣ-d wigad ur nessin ara, ur nxuyeḍ ara akk le domaine. Tḥuza bla darbuka. Ulac darbuka. Sexdamen, ɣaci ceṭṭḥen bla ma bla darbuka. S l'ordinateur-nni yakk. La boîte rythmique akk, amek s-qqaren. Voilà. Teqqim darbuka tura, safi, mu teqqim darbuka, ur d-neqqim ara akk. Même kunwi cbab, teǧǧam cṭaḥ annar. Tcemma teǧǧam annar, mbeɛd srewten tugad akka d-yettasen akka. Nruḥ-d ar lxeyya, nruḥ-d ar lxeyya, kud igiṭaren, kud ixeyya safi madda. Mais aṭas ayagi, malheureusement, aṭas ayagi, ha. Ixeyya, darbuka, bon, bonjour, nqeṣṣer dagi, via, Fadi Waziz, yesxerṣ lxiḍ. Yesxerṣ lxiḍ déjà. Yesxerṣ lxiḍ. Ɛasama-nwen akk ihi. Ha? Ḥemdullah. Docteur, inna-k aql-i di Tizi Wezzu, inna-k ttɛeṭṭiɛ, inna-k leǧwahi n 4:30. Akken, inna-k ad d-ruḥeɣ. Voilà. Tagi d ddexla kan, yeɛni, ad d-nuɣal akka ciṭṭaḥ ar les jeunes, après ad d-nuɣal. Tanemmirt-nwen. Llah.